Cefn gwlad Ceredigion, Dyffryn Eiron, Cribyn, ar lawr gwlad y Gymraeg, a lle mae pobl leol wedi dod ynghyd i arbed ased cymdeithasol rhag hap y damwen a thergl dinistriol y farchnad rydd. Tra'n lobio, poeni'r cyngor sir i roi'n i'r cynnig cyntaf ar yr ysgol, creuwyd cymdeithas bydd cymunedol i brynu'r ysgol a throi 2 rhan o 2 ohoni'n ganolfan gymdeithasol ac addysg leol ac 1 rhan o 2 ohoni'n gartref fforddadwy ar gyfer teulu lleol. Cododd yr ymgyrch 6 wythnos 70,000 o bunnoedd, y crynswth ohono'n yn dod o'r gymuned nid gyfoethog hon o ryw 300 o boblogaeth, a 9 teulu yn manteisio ar y gallu i dalu am 100 o gyfraddaliadau fesul 10 y mis. Mae'n dechrau mynd yn stori gyfarwydd yn dywi, y ddynameg gwnaeth y diweddar Sel Williams gymaint i'w feithrin a'i bryddio, a'i gryfhau ymellach fyth ar gymwynas olaf honno o roi'n i'r berfenw Cymunedoli. Berf sydd yn ymgyrfforiad o egni a phwrpas intrinsic y Gymraeg a'i ffordd gynyfunol holl gynhwysol o fyw. A dyna dwi am sylwi arno yng nghyd-destun Ysgol Cribyn. Nid yn gymaint gloma'n proses a phensyrniaeth cydberchnogi. Dwi'n ame fod y rhan fwyaf o gyfranogwyr Rhwyd yn ddigon cyfarwydd â hynny, ond yn hytrach gloma'n y bydd a ddaw wrth ymyrryd yn greadigol yn ecoleg cynhaliol y Gymraeg a'i ffordd cynnwys pob un a phopeth o fyw. Bydd amlwg i ddechrau. Mae'r 70,000 a godwyd yn lleol wedi datgloi 700,000 o arian cyhoeddus, sy'n golygu yn bod bellach wedi prynu'r ysgol a bod y gwaith addasu ac ail-adeiladu yn mynd yn ei flaen, gyda chrynswth o'r 500,000 o arian ail-ddatblygu trwy gyfrwng gweithwyr a chrefftwyr lleol yn bwydo'r economi gylchol, yr economi leol. Mae'r bydd ariannol felly'n amlwg iawn, yn wir yn weledol amlwg. Y buddion eraill dwi am ganolbwyntio arnynt nawr. Y bydd sy'n deillio o'r un ymyrraeth greadigol holl bwysig honno sy'n ymwneud nid â pherchnogi adeilad a'i ail-adeiladu, ond â pherchnogi gweledigaeth ac ail-adeiladu cymdeithas, dim byd llai. Yn y bydd hwn, y mae ddynameg y cyd yn gwbl ymarferol, yn gwbl weithredol, pobl yn cyd-gyffroi a chyd-ddychmygu. Ond oes modd gweld y fath buddion? Os, ond i wneud hynny, rhaid mynd tu hwnt i'r amlwg a'r arwynebol. Mae rhaid ymdreiddio i gymlethdod cyfoethog yr ecoleg cymdeithasol. Does dim cyffro mawr i weld yn y llun hwn. Eto, i bobl Cribyn mae'n llun sy'n llawn cyffro. Llun sy'n cynrychioli pethau'n dechrau newid. Gwella, cryfhau, ymgryfhau. Bore coffi'r ysgol yw hwn, digwyddiad wythnosol nad oedd yn bodoli blwyddyn yn ôl. Ond nid creadigaeth pwyllgor arweiniol y fenter yw e, fel y byddai cynllunwyr systemau, sefydliadau trefnu canolog, hierarchedd yn disgwyl. Yn hytrach ymateb organig yw'r bore coffi i'r egni a chwistrellwyd gan yr ymyrraeth greadigol, ac mae iddo 2 elfen, sef 1, cyd-ddyheuad y cyfranogwyr, sef y llun hwn yn ei grynswth, a 2, arweinyddiaeth newydd anedig eiddwen a mags, 2 nad yw nhw wedi arwen yn gymdeithasol o'r blaen, ond sydd wedi adnabod o'i gwirfodd modd i gyfrannu'n ymarferol at barhad a thryfiant i cymdogaeth. Yn ddwfn o fewn y llun hwn hefyd, mae gwirionedd cymdeithasol a nodwyd gan Rutger Bregman, darlithydd rith y BBC eleni, sef i unigolion groesi o'i hynysrwydd a dod yn gyd-gyfranogwyr. Yr ymyrraeth greadigol sydd ei angen yw'r weithred syml o ofyn. Dyna'r cyfan sydd isau, mynd at bobl a siarad â nhw, i gwahodd. Yng Nghribyn yn y flwyddyn a theibio, rydyn ni wedi gweld pwysigrwydd ac effeithiolrwydd y weithred ymyrraethol hon. Mae ei gweithredu o ddrws i ddrws, o gnoc i gnoc, wedi bod yn allweddol
i'n troi ni y criw bach o ddyfoddoncwyr cynhenid, ni yr un hen rai lleiafrifol. I'n troi ni'n bellach i fod yn griw mawr, criw mwyafrifol, yn gyd drafodaeth gynhwysol, aml ethnig, dwyieithog, rhan arall o gyffrwll un hwn, a phawb yn ddiwahân yn cydnabod mae'r Gymraeg sydd yn arwen. Pam? Siwt? A mae dyma darddiaeth yr ymyrraeth greadigol. A dyma enghraifft arall o'r pryfiant yn yr ecoleg cynhaliol a ddaeth yn sgil yr ymyrraeth greadigol, bws bach y gymuned. Yn wyneb eithrio Cribyn o wasanaeth bws dyddiol Cyfyrddin Aberystwyth, bach o docenistiaeth ar ran Llywodraeth Cymru o'r bws bach a'i wasanaeth cyfyngedig, 2 siwrne'r wythnos yn unig. I sicrhau'r bws bach, bu llwyddiant ymgyrch yr ysgol yn ffactor gwleidyddol hollbwysig, ond o'r berchnogaeth newydd ar hyder ac uchelges, cododd sgwrs o fewn y bore coffi sydd erbyn hyn wedi cyrraedd Ken Skits, yr ysgrifennydd trafnidiaeth ym Mae Caerdydd. A dechrau Tachwedd, halodd David Hall, un o'i brif swyddogion, i Cribyn i'r bore coffi, ac rydyn ni nawr yn disgwyl clywed ymateb Ken Skits i gais democratiaeth gyd-gyfranogol, y bore coffi, i ail sefydlu gwasanaeth bws go iawn trwy'r pentre. A dyma enghraifft arall fyth am bwysigrwydd ymyrraeth greadigol. Dyma gaw harau Cribyn. Prynwyd y ca gan y gymdogaeth 20 mlynedd yn ôl, ac ers cyn Covid, mae Pwyllgor y ca wedi cydnabod yr angen i foderneiddio ac uwchraddio'r offer ware. Ond a hwythau'n griw bychan a blinedig braidd, doedd dim byd mwy na thrafod yn digwydd. Nes i brosiect yr ysgol ddigwydd. Yn dilyn yr ymyrraeth greadigol honno, digwyddodd 2 beth, sef 1, wynebau newydd llawer ohonynt yn fewnfudwyr diweddar, yn ateb yr alwad am gryfhau'r pwyllgor, a 2, ceisiadau'n cael eu llunio o'r diwedd gan ddod â gwerth 10,000 yr hugain o offer newydd i'r caw harau. I derfynu, dyma ddychwelyd at ymyrraeth greadigol yn hermau i thraw effaith uniongyrchol a chynlluniedig. Megis cynifer o ysgolion pentre ledled Cymru, bu Cribyn yn ffodus o gael prif athrawon a ddeallau mae nid darparu dysg i ddisgyblion oedd hyd a lled gwaith ysgol, ond bod yn ganolbwynt i gyd yma ddysgu'r gymdogaeth gyfan. Yn ganolog i'n proses o ymyrryd yn greadigol, oedd y sesiynau cwestiynu, trafod a rhannu a gynhaliwyd mwyn adnabod siwt roedd athrawon mor ddylanwadol a WD Llywelyn yn dysgu. A mi oedd adnabod ble oedd yn dysgu, mas yn yr allt a'r ceier am fwy ar haf, yn ymlygu'n syth pa mor eang a chyfoethog oedd hi wersi. Pob pwnc dan hael yn cael ei gyflwyno yng nghyd-destun yr amgylchedd byd natur, iaith a diwylliant lleol, a gymaint o'r wybodaeth a rannau yn cael ei gywen o blith y genhedlaeth hun. Un o ragflaenwyr disgleiriaf WD Llywelyn oedd John Force Davies, cyd ymaddysgwr os buodd un eriod. Wedi cyrraedd Cribyn ddechrau 20'r ganrif ddiwetha, glywodd ganeuon yn cael eu canu'n lleol oedd yn newydd iddo. Gan adnabod ei gwerth o ran canu cynhenid y werin, defnyddiodd ei allu cerddorol i'w cofnodi'n fanwl gywir ar bapur yng nghopi bwcs yr ysgol a gweud y gwir. Mor ddifyr yw'r hanes o feledygwyd i gasgliad a'i gyhoeddi yn enw athro cerdd Coleg Prifysgol Cymru Aberystwyth, wrth i fenter yr ysgol fwrw at i nawr i achub i gam, yr hyn sydd wedi tynnu'n sylw yw defnydd cyd-ymaddysgol Force Davies o'r caneuon, sef wedi i cywen, mi fyddai'n cael yr ysgol gyfan i'w dysgu a'i canu. Difyr, meddech chi, yn pwysig? Holl bwysig, a mae ymyrrwr creadigol oedd yr athro hwn a'i weithred o ail blannu'r gelfyddyd gynhenid yn ecoleg diwylliannol y gymdogaeth yn enghraifft o ba mor allweddol yw ymyrraeth creadigol i gynaladwyeth cymdogaeth a chymdeithas.
Megis y mae ymyrraeth ieir bach yr haf yn holl bwysig i gynaladwyeth ein hamgylchedd byd natur. Felly y mae ymyrraeth greadigol arweinwyr ac athrawon cyd-ymysgol yn holl bwysig i gynaladwyeth ein hamgylchedd cymdeithasol. Dim ymyrraeth, dim cynaladwyeth. Dim ymyrraeth, dim cymdeithas. Dim cymdeithas, cymdogaeth, cymuned, bro, dim Cymru.